Notre modèle du jour, la G90 de Genesis. Genesis, la division de luxe de Hyundai اللي خدمت برشا على السيجمون هذايا دي غراند برلين دو لوكس خاصة من 2015 ملي ولات ماركة مستقلة على هيونداي. Le mot d'ordre sur le G90, c'est le luxe, une grâce statutaire توازن كبير ما بين الضخامة, l'élégance وما بين القوة تاع الكهرباء. Un capot en relief, un sigle bien en évidence, لكن أبرز حاجة هي la calandre. Une calandre Genesis Crest grillagée, شوفوا les X نلقاهم d'ailleurs partout في الكهرباء avec beaucoup de rappels en forme de diamant خاصة تكبر مقارنة باللا calandre تاع الموديل اللي سبق. Les feux adaptatifs full LED, des feux اختار جينيسيس انا تعول على des feux 4 LED رباعي الضوء وهوني les clignotants يقسموا les feux نتاعنا على اثنين ويتواصلوا sur le profil en reprenant les fameux X. كما قلنا la connexion donc des clignotants تتواصل مع des clignotants 12 pouces وقت اللي tous les constructeurs يكتفيوا عادة une ampoule هوني لا elle insiste Genesis avec justement des clignotants اللي حد ينجم يقول انه ما شافهمش. Des jantes, encore le X, des jantes à rayon de 19 pouces habillées de pneus Continental Conti-Sport, de 45-40 par 19 à l'avant, de 75 à l'arrière. Le chrome est omniprésent. نلقاو اللوطة في الكهرباء l'encerclement تاع الشباب الكهرباء اللي دو بروفيل طويلة برشا نحكيو على 5 متر و20 de long. Un look totalement revu, les G90 avec des feux très linéaires, de bout en bout, il y a une impression tard, une impression renforcée par la baguette chromée qui accompagne les feux. Le chrome partout d'ailleurs, fait sortie d'échappement, une double sortie qui reprend la forme de la calandre ou reliée par une baguette chromée. Tous les constructeurs ils dissimulent les boutons de coffre la caméra de recul. Les Genesis sont bien en évidence pour un coffre de 440 litres. قبل ما نكتشفوا الكهرباء من الداخل نشوفوا مع بعضنا شفما تحت الكابو. Genesis avec ses G90 تقترح علينا deux motorisations. D'abord un V6 en entrée de gamme turbo compressé 3 litres 3 365 chevaux et notre modèle d'essai a un moteur V8 5 litres 420 زيلة couplé à une boîte automatique à 8 rapports à transmission intégrale. اللوكس والرافينمون اللي ريناه البرا في الديزاين يتواصل في وسط الكهرباء. هوني جينيسيس ça ne fait pas les choses à moitié. نلقاو du cuir nappa في كل بلاصة, des inserts en bois, des sièges chauffants et ventilés, le siège conducteur réglable électriquement en 22 positions. وهوني عندنا une autre possibilité, le système Smart Posture Care اللي ندخلوا les données تاع السائق, الوزن, الطول, etc. وهوني الكهرباء elle va régler systématiquement la position de conduite. مش نحكيو على les sièges كهو, mais également le volant et le rétroviseur. Volant en cuir avec des palettes, sqaf interne en alcantara, un toit ouvrant lisible, fait la quantité de lumière, fait l'habitacle, un habitacle اللي فيه 7 lumières d'ambiance, 7 couleurs différentes. قدام الكوندكتور عندنا écran ACL TFT de 7 pouces pour le système d'infodivertissement. نعتمدوا على un écran de 12,3 pouces tactile, qu'on peut commander également à partir de la molette et des boutons de contrôle. نلقاو فيه كل المعلومات. عندنا منقالة analogique pour le système audio. نلقاو 17 haut-parleurs Lexicon couverts d'aluminium, esthétiquement مزيانين برشا, لكن خاصة يعطيونا une qualité de son irréprochable. هذا من القدام, لكن لو كونفور لو بيان اتر يتواصل في لي بلاس اريير. نكتشفوا مع بعض. بالتالي كل شيء تعمل راحة الركاب اللي هما بيدهم ينجموا يتحكموا في عدد من لي فونكسيوناليتي في الكهرباء, نوتامون لو سيستيم دانفو ديفيرتيسمون. عندنا اون كونسول سنترال
et des écrans اللي هما avec filtre bleu باش يرتحوا العينين ومنهم هما نختاروا الموسيقى النافيغاسيون وغيره. هذا لو شوا يسامبوز للكهرباء الكل. لكن ابرز حاجه هي راحه الركاب كما قلنا. وهوني فما لا فونكسيون ريست كي ننزلوا على البوطون هذايا يقدم لو سياج باساجي على الاخر ويتكا لو سياج نتاعنا الراحه اوبتيمال خاصه بور لي لون تراجي. يظهر ما فماش خير من هكا. V8 5 لترات 420 زيلة لكن ما نسمعوش صوت الموتور. ان هابيتاكل très bien insonorisé والموتور بيدو silencieux, une conduite fluide, sereine, stable وخاصة sécurisée. Yes, la sécurité avant tout à un Genesis. D'ailleurs, le G90 اللي نجربوا فيها اليوم أخذت البري متاع توب سيفتي بيك بلس 2020 من عند الانشورنس انستيتيوت فور هاي سيفتي EIHS بلس. كرهبتنا تتميز بالكونفور والسيكوريتي. عندنا دي سسبونسيون ادابتاتيف كي ابسورب المشاكل اللي فما في الكياس لي امبرفكسيون تاع الكياس. ان كنترول الكترونيك دو لا ستابيليتي ESC افيك انتي باتيناج. كرهبتنا زاده اشتراك 4 رو موتريس وفما ان سيستيم اللي خلينا نجنبوا لي كوليزيون فرونتال وقت اللي فما بسكليت ولا مترجل ولا موتور. الكهرباء الديتكت ولا جي ان كونسيكونس. L'écran a un détecteur d'angle mort, une caméra 360 degrés, un moniteur panoramique اللي يعاون في الstationnement, un système de suivi de voie وكي نبدلوا le mode de conduite, le comportement تاع الكهرباء الكل يتبدل حتى le maintien تاع الكراسي كي نتعداو en mode sport. أكبر استحقاق الجينيسيس جي 90 هو البوزيشنمون نتاعها. اون غروند برلين دو لوكس وقت اللي كل الأنظار متوجهة لي سوفي. ان سيجمون اللي فيه منافسين مستقرين كما لو دي A8 لا مرسيدس كلاس اس ولا لا بي ام دبليو سيري 7. اليوم تجي لا جي 90 كوم اون التيرناتيف تحافظ على الستاندار دو لوكس لكن في نفس الوقت تقدم البديل خاصة فيما يخص السوم. شنو لاكوي اللي باش يكون في المارشي اوروبيان بعد المارشي امريكان؟ بالنسبه للمارشي تونيزيان الاجابه تكون عندكم انتم.